A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih oix gorngv taux deix mbuo zoux haaix nyungc fai maaih haaix nyungc sic dongh zanc-zanc daaih hoic mbuo nyei hmuangv doic fai haih deix caeqv mbuo nyei hmuangv doic orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv tong. Tong naaic se gorngv jauv tong fai haaix nyungc ga'naaiv tong, ninh mbuo yaac gorngv tong. Se gorngv mienh gorngv waac, ninh mbuo muangx dangh ninh mbuo haiz bieqc hnyouv aqv nor, ninh mbuo yaac haiz jangx gorngv taux naaiv se muangx liuz haiz tong aqv, haiz hiuv aqv, wuov nyungc eix leiz oc. Mv joux waac gorngv tong, mbuo Mienh yaac gorngv tong oc. Se da'faanh mbuo mingh haaix ndau mbuo lorz jauv, mbuo buatc diuh jauv-dorn faix nyei, mbuo mv hiuv gorngv ninh mingh duqv tong wuov ngaanc bung nyei fai, mbuo haih naaic gaax ninh mbuo mv diuh jauv tong wuov huaav nyei fai. Ninh mbuo gorngv tong nyei nor bun cing gorngv mingh duqv nyei, se gorngv mv tong nor se mingh mv duqv wuov nyungc oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie ganh yiem gauh za'gengh haaix nzauh, maiv maaih haaix dauh caux yie benx doic. Yie gengh hnamv oix duqv buangh meih mbuo, jangx taux zinh ndaangc yie caux meih mbuo. Kungx yie ganh hnangv maiv maaih caangh laangh, jangx taux meih mbuo hnamv oix mingh lorz. Maiv hiuv meih mbuo jangx yie nyei fai? Jangx taux haaix nzauh cuotv jauv mingh lorz, leiz-lauh maiv buangh meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Yie yaac longx nyei, mv baac maiv maaih nziaaux doic. Yie gengh a'hneiv ih hnoi duqv buangh meih mbuo. Ih hnoi buangh liuz, yie za'gengh se hnyouv nqaai. Juangc jienv nqa'haav fangx siou liouh buangh doic ih hnoi. Duqv buangh meih mbuo liuz yie aengx nzuonx, bun nqoi leiz doic za'gengh haaix nzauh. Haaix zanc jangx taux bun fienx mingh lorz, bun nzaanx leiz doic laanh jangx deix laauh. buangh meih mbuo hnangv haaix nor yiem, yie yaac longx nyei, mv baac maaih maaih jauv doic. Yie gengh a'hneiv ih hnoi duqv buangh meih mbuo. Ih hnoi buangh liuz yie za'gengh se nyouv nqaai, juangc jienv nqa'haav bangc siou liouh buangh doic ih hnoi. Duqv buangh meih mbuo liuz yie aengx zuov bun nqoi leiz doic za'gengh haaix zanc, haaix zanc jangx taux bun fienx mingh lorz, bun zanc leiz doic lanv jangx deix laaix. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux dongh waac haih caeqv mbuo nyei hmuangv doic nyei eix leiz, fai haih hoic mbuo biauv zong nyei mienh nyei jauv-louc. Mbuo mienh ndongc haaix mbuo yaac maaih nyungc dongh waac mbuo oix, maaih nyungc dongh mbuo maiv oix. Mbuo dauh dauh mienh maaih noic, mv baac mbuo nyei noic naaic haih nzengc nyei. Yiem gorngv meih nyei noic camv fai maiv camv, da'baav mienh maaih noic ndaauv. Zuonx nyei mienh se noic gauh camv deix. Beqv nyei mienh maaih nyei mv baac gauh zoqc mv dien fai gauh nangv mv dien. Nzunc baav nyungc baav sic, se gorngv jiez gorn mbuo zuqc longc noic diev, longc noic zuov, longc noic nyei daaix mienh, mbuo haih zoux duqv. Mv baac se gorngv lauh deix, mbuo nyei noic nzengc. Se gorngv noic nzengc liuz nor, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei eix leiz aengx ganh nyungc. Weic zuqc noic se benx yietc nyungc hnyouv, benx yietc nyungc dongh waac oix zuqc longc ziangh hoc, longc mbuo haih bieqc hnyouv mienh nyei wuov nyungc eix leiz. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc maaih naaiv nyungc noic, mv baac noic haih nzengc. Mbuo mv dungx bun mienh nyei noic nzengc liuz, mbuo cingx daaih manc-manc goiv mbuo nyei eix. Nyungc baav mbuo ganh nyei eix, mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh nyei ga'qiex, mbuo kungx haiz mbuo ganh oix hnangv naaiv, oix hnangv wuov, mbuo mv jangx taux mienh. Mbuo mv dungx zoux jienv mingh gau jiex ndaangc, lauh jiex ndaangc zoux bun maaih noic wuov dauh mienh nyei noic nzengc aqv, mv maaih noic aqv. Mbuo zuqc gaanv goiv mbuo nyei eix ndaangc, maiv dungx zuov taux mienh nyei noic nzengc. Ninh mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo maaih naaiv deix yietc zungv eix leiz nor, haih caeqv mbuo nyei hmuangv doic waaic nzengc, se haaix nyungc ga'naaiv? Ninh mbuo gorngv se gorngv mbuo kungx gorngv-baeqc jiex jouc hnangv, se haaix jangx mbuo gorngv haaix nyungc mbuo yaac mv gorngv zien waac. Mbuo bingx jienv zoux haaix nyungc liuz mv baac mbuo gorngv-baeqc nduov ninh. Norm hoc ninh sienx mbuo liuz mbuo haiz haaix jangx sung mi'aqv, mv kangv sic jiex mi'aqv, mv zuqc buangh haaix nyungc aqv. Mv baac za'gengh zien nor, mbuo mienh aah, mv gunv meih gorngv-baeqc ndongc haaix nyei kuh muangx gorngv daaih, haaix jangx zien jauv nor, mv baac se gorngv lauh deix, zien nyei sic ziouc oix cuotv daaih. Gorngv-baeqc nyei waac haih yiem duqv dangh baav hnangv. Zien waac haih yietc liuz yiem. Se gorngv meih gorngv-baeqc nor, meih nzunc nzunc oix zuqc jangx jienv, mv nzunc yie hnangv nor gorngv, diex nzunc yie oix zuqc aengx hnangv nor gorngv, bun nyei waac mv dungx pioux. Fai yie caux mv dauh gorngv liuz, yie aengx caux meih gorngv, yie oix zuqc jangx jienv gorngv yie caux mv dauh hnangv deix nor gorngv, yie aengx mingh caux meih oix zuqc aengx hnangv wuov nor gorngv, mv bun ninh pien. Mv baac se gorngv mbuo gorngv jiex mingh biaa dauh ziepc dauh, mbuo nyei waac mv doix aqv. Fai mv nzunc mbuo gorngv nyei, mbuo gorngv daaih aengx ganh nyungc, mba'hnoi gorngv nyei aengx ganh nyungc. Naaiv zoux bun mienh yaac hiuv gorngv mbuo gorngv waac maiv zien. Se gorngv mbuo juangc jienv biauv yiem, mbuo i hmuangv mienh kungx lorz waac daaih gorngv-baeqc nduov mienh, naaiv haih zoux bun mienh mv bungx hnyouv, weic zuqc meih gorngv-baeqc nyei waac naaic ninh lauh deix mienh hiuv mi'aqv gorngv naaic se maiv zien. Meih mv gorngv mbuox ninh lorqc gorngv naaiv, mba'hnoi yie gorngv naaic se mv zien, mv baac maaih mienh gorngv nyei, mienh ziouc haih hiuv aqv. Aengx maaih yietc nyungc se gorngv mbuo, ninh mbuo gorngv taux mbuo kungx oix mienh ei mbuo hnangv. Se gorngv mv ei mbuo nor, mbuo ziouc haih nzaeng jaax, mbuo yaac mv muangx mienh. Hnangv nor nor za'gengh kouv nyei orqc, weic zuqc mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo zuqc wuotv mbuo ganh daaih puix mienh. Mv baac se gorngv mbuo wuotv daaih puix liuz mienh, zoux bun mbuo haih taaih baengh nyei yiem, naaiv se longx haic nyei. Mv baac se gorngv mbuo haaix zanc yaac oix wuotv mienh daaih puix mbuo, mbuo ganh hnamv mangc gaax, mienh hnangv daaih nor haih caux mbuo yiem duqv jorm. Weic zuqc haaix zanc caux mbuo yiem yaac baac, ninh mbuo oix zuqc muangx mbuo nzengc, oix zuqc ei mbuo nzengc, oix longc haaix nyungc mv longc haaix nyungc, mv nyungc yie oix hnangv nor zoux, mv baac ninh mv bun yie hnangv nor zoux. Mv baac yie haiz hnangv nor mbienc, yie faix nyei yie daaih hnangv nor zoux daaih aqv. Mv baac ih zanc ninh aapv yie, oix yie ei jienv ninh nyei za'eix zoux, naaiv hoic zuqc yietc dauh mienh kouv nyei. Mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo nyei domh mienh dorh mbuo yaac mv fih hnangv, mbuo nyei biauv, mbuo maaih muoz-doic yaac mv fih mbuoqc, mbuo nyei ong-gux yaac mv fih hnangv, diex maac yaac mv fih hnangv, mv nyei laangz caux meih nyei laangz yaac mv fih hnangv. Mbuo mv haih kungx zorqv mienh daaih kungx ei mbuo hnangv. Se gorngv hnangv nor nor, lauh deix mienh nyei noic haih nzengc, zoux bun mbuo maiv oix juangc dorngx yiem. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac, mienh caux mbuo yiem jienv, mbuo kungx zoux sic daaih haaix jangx mbuo benx domh la'benv. Domh la'benv se haaix jangx yie zoux gauh hlo meih, yie maaih lingc, yie maaih hatc maaz, yie oix gorngv meih yaac duqv, yie oix hemx meih yaac duqv, yie oix zunc meih yaac duqv, aav dangh saav faaux, aav dangh saav njiec. Zoux daaih haaix jangx meih benx nyei gong-mienh. Mbuo zoux daaih bun yietc dauh haiz ninh ganh zaanc, haiz ninh ganh mv zic haaix nyungc nyei zinh, haiz ninh ganh haaix jangx mv zeiz puix mbuo nyei mienh, haaix jangx ninh gauh aiv mbuo. Mbuo hnangv nor zoux nor, mienh yaac mv oix caux mbuo yiem. Fai maaih deix ciouv, maaih deix beqv, gorngv waac zoux sic zoux haaix nyungc yaac haaix jangx ninh benx domh baeng-bieiv. Mbuo haaix zanc yaac oix zuqc mienh aapv jienv mbuo, hoic jienv mbuo. Hnangv nor nor mbuo hoic mienh haaix zanc yaac laaix mbuo nyei jauv oix zuqc nyiemv. Mbuo ba'laqc ciouv jiex ndaangc, hoic mienh dongh waac caux mbuo yiem nyei mienh aqc duqv diev maiv jiex. I hmuangv nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo nyei cai se benx Ziouv zeix daaih nyei yietc dauh mienh. Ninh caux mbuo mv fih hnangv. Ninh oix nyei caux mbuo oix nyei yaac mv fih hnangv. Ninh hnamv nyei caux mbuo hnamv nyei mv fih hnangv. Beiv hnangv nyungc baav lai, m'sieqv dorn haiz mv nyungc lai kuv jiex, mv maaih nyungc lai ninh mv haih nyanc hnaangx. Mv baac m'jangc dorn buatc gorngv mv nyungc lai naaiv, dongh waac ninh nduoh doic zungv mv nyanc, ninh yaac mv oix kuatv. Mv maaih yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo yaac mv haih mangc piex gorngv, meih naaic nyanc haaix nyungc ga'naaiv yaac mv hiuv, aqv yaac mv kuv, hnangv daaih nor nyanc duqv njiec. Fai nyungc baav ga'naaiv, maaih dauh oix haic, maaih dauh hnamv haic, fiqv jienv longc, mv baac maaih dauh mangc piex ninh nyei. Se gorngv hnangv nor nor mbuo juangc jienv dorngx yiem naaic za'gengh kouv nyei orqc. Weic zuqc haiz hnangv mbuo mienh gorngv, gamh nziex jiex ndaangc hnangv juv nor, haaix zanc yaac zuqc maatv jienv dueiv yiem. Juv naaic gamh nziex daaih, ninh maatv jienv dueiv. Mbuo mangc da'faanh mbuo zoux ciouv bun juv, mbuo nanv jienv biaav fai mbuo ndopv ndau, mbuo gengh zunc ninh mborqv lo haaix nor, ninh gamh nziex daaih ninh maatv jienv dueiv biaux. Mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic, caux mbuo ganh i hmuangv, caux mbuo nyei fu'jueiv, se gorngv mbuo ba'laqc ciouv jiex ndaangc zoux daaih hnangv jangx mbuo zoux hlo jiex wuov dauh, mbuo benx domh la'benv, mbuo benx domh baeng-bieiv, zoux bun caux mbuo yiem nyei mienh haiz ninh mbuo ganh benx faix nyei mienh, haiz ninh mbuo ganh naaic haaix jangx mv zic hnyungv zinh, yiem lauh deix ninh mbuo nyei noic nzengc. Ninh mbuo ganh mv buatc gorngv ninh mbuo jaaix, ninh mbuo mv buatc gorngv ninh mbuo caux mbuo naaic puix duqv. Se gorngv mbuo caux mienh yiem lauh, mbuo mv zeiz zoux bun mienh haiz mienh jaaix jienv mingh. Mbuo zoux daaih bun mienh haiz ninh ganh zaanc. Hnangv nor nor, wuov dauh mienh maaih maengc ziangh jienv naaic ninh za'gengh haiz mv maaih haaix nyungc mueiz. Mv hiuv gorngv ziangh naaiv seix zaangc zoux haaix nyungc ga'naaiv. Yiem biauv zoux haaix nyungc ga'naaiv, weic zuqc yiem biauv yaac mv hnangv nyei biauv. Yie ganh nyei cai yaac mangc mv jiex yie. Domh mienh yaac mv a'hneiv yie. Maaih ziex nyungc sic njaapc jienv, zoux bun dongh waac oix zuqc nyiemc sueih wuov dauh mienh kouv jiex ndaangc. Se gorngv mbuo mienh kouv jiex ndaangc, kouv jiex jaax, maaih deix se haih borngz jienv cuotv mingh aengx mingh ganh norm dorngx. Dauh baav mienh ndoqv jienv nqorngv nyiemc sueih taux hnangv jangx benx ndau wuov ga'naaiv-zuangx, zuqc tongv fai zuqc zeiv fai nqopv jienv mbiorngz jienv, lauh deix ninh njang nzengc, ninh ganh manc-manc nqaai liuz manc-manc daic. Mv daic mv baac daaih ziangh jienv mv baac mv haih zoux haaix nyungc aqv. Mv haih nqoi biangh, mv haih gitv biouv, mv haih hlo yaac mv haih hiaangx, ninh nyei maengc yaac mv haih nyiemz. Mbuo caux haaix dauh yiem yaac baac, Mbuo oix zuqc maaih yietc norm mbaeqc jangx jienv. Mbuo caux wuov dauh mienh yiem, mbuo zuqc zoux bun wuov dauh mienh haiz gorngv ninh ganh se jaaix. Caux wuov dauh mienh yiem bun wuov dauh mienh hiuv duqv gorngv ninh se longc jienv nyei mienh. Mbuo caux haaix dauh yiem, mbuo oix zuqc zoux bun wuov dauh mienh haiz gorngv, yie se benx yietc dauh dongh wuov maaih lamh longc nyei mienh, maaih banh zeic nyei mienh, maaih cong-mengh nyei mienh. Liuz, bun mienh hiuv duqv gorngv ninh benx yietc dauh dongh wuov mbuo hnamv ninh nyei wuov dauh mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung oc. Yie oix zunc naaiv fienx mbuox meih hiuv, Tin-Hungh hnamv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, paaiv ninh ganh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih cuotv seix, buangh jienv tin-dorngh njang-laangc jiex baamh gen, daaih koi jauv bun mbuo nzuonx tin-dorngh. Meih haiz liuz ganh goiv hnyouv nzuonx daaih cimv jienv mingh lorz. Sieqv maengc zuov lungh ndiev mienh nzuonx, haaix dauh goiv hnyouv zimh ninh, aengx dorh mingh zunc mbuo lungh ndiev mienh. Ninh cuotv seix nyei hnoi leiz naaiv duqv 2000 hnyangx jiex. Yie oix zunc meih nyei mbuox gormx lungh ndiev, bun maanc mienh hiuv duqv meih nyei mengh. Naaiv lungh ndiev kungx maaih meih nyei mbuox gauh jaaix jiex dauh dauh. Oix zunc naaiv fienx mbuox meih hiuv, Tin-Hungh hnamv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, paaiv ninh ganh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih cuotv seix, jienv tin-dorngh njang-laangc jiex baamh gen, daaih koi jauv bun mbuo nzuonx tin-dorngh. Meih haiz liuz ganh goiv hnyouv nzuonx daaih cimv jienv mingh lorz. Sieqv maengc zuov lungh ndiev mienh nzuonx, haaix dauh goiv hnyouv zimh ninh, aengx dorh mingh zunc mbuo lungh ndiev mienh. Ninh cuotv seix nyei hnoi leiz naaiv duqv 2000 hnyangx jiex. Yie oix zunc meih nyei mbuox gormx lungh ndiev, bun maanc mienh hiuv duqv meih nyei mengh. Naaiv lungh ndiev kungx maaih meih nyei mbuox gauh jaaix jiex dauh dauh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux dongh haih caeqv yaac haih zoux waaic mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv-louc. Mbuo gorngv taux se gorngv mbuo zoux ciouv, mbuo zoux duqv mbuo ganh hlo haic, zoux bun caux mbuo yiem nyei mienh ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh mv zic haaix nyungc, yaac mv benx haaix nyungc mienh aqv. Hnangv naaiv zoux se bun mienh maiv oix caux mbuo yiem. Aengx maaih yietc nyungc dongh wuov haih hoic mbuo nyei hmuangv doic se zoux haaix nyungc yaac baac mv gaanv sic, maiv huaang maiv heix nyei. Nyungc baav meih oix mv oix, meih mingh nyei fai mv mingh yaac mv hiuv. Mbuo duqv mbuo zoux naaiv ninh oix mv oix mv bei yaac mv gorngv. Liuz mbuo taux ziangh hoc horpc zuqc cuotv jauv aqv, yaac bun ninh haaix jangx mv mbenc ga'naaiv nor, mbuo ba'laqc zanc-zanc hnangv nor zoux haic naaic. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, mienh hnangv deix nor haih maaih noic zanc-zanc hnangv naaic zuov mbuo. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc hiuv ziangh hoc, zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc dingc ziangx. Se gorngv mbuo dingc ziangx ziangh hoc, taux ziangh hoc mbuo oix zuqc za'gengh mingh aqv. Taux ziangh hoc za'gengh oix zuqc dongz sin. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv jienv mingh, gorngv ziangx 10 norm oc, mv baac 11 norm corc mv gaengh jiez sin. Gorngv ziangx gorngv aav dangh lungh aanx mbuo yie ndiev buangh doic oc. Lungh aanx meih corc se yiem biauv mbenc gaengh ziangx. Se gorngv mbuo ba'laqc jiex ndaangc, naaiv yaac duqv caux, duqv juangc yiem. Maaih yietc nyungc ninh mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo juangc jienv doic yiem, mbuo mv zeiz kungx longc waac nduov mienh. La'guaih laengz waac, la'guaih gorngv hitv deix yie tengx meih zoux naaiv zoux naaiv, mv baac hitv deix mv zoux. Gorngv duqv ndui hnangv, mv baac maiv zoux yietc nyungc. Waac gorngv duqv longx nyei, gorngv duqv nzueic, gorngv duqv yaauc, mv baac mv dongz buoz yaac maiv ei jienv zoux. Se gorngv meih kungx hnangv naaic longc waac nduov mienh, mv maaih haaix dauh oix yietc liuz sienx meih. Lauh deix yaac mv maaih haaix dauh oix zanc-zanc caux meih yiem. Naaiv benx mbuo mienh nyei eix leiz dongh waac nyungc baav mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh benx haaix nyungc mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor, za'gengh naanh nyei orqc. Maaih yietc nyungc ninh mbuo gorngv taux, mbuo juangc jienv doic yiem nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz kungx hnamv taux gorngv oix gunv jienv mienh, gunv jienv mienh, mv bun mienh hnamv haaix nyungc, mv bun mienh gorngv haaix nyungc, mienh gorngv haaix nyungc yaac baac dorngc nzengc, mv zeiz. Mienh zoux haaix nyungc yaac baac mbuo daanh mienh. Mienh dongz sin oix zoux haaix nyungc mbuo jaa-ndaangc zorqv mienh daaih gorngv doqc nyei, zorqv mienh haangh, zorqv mienh haaix jangx gorngv doz mingh, gorngv ninh gangh mingh, bun ninh mv haih zoux haaix nyungc. Mbuo caux mienh yiem se gorngv mbuo mv fiqv mienh. Fiqv mienh nyei eix leiz se haaix jangx? Mbuo mv zoux bun mienh mun. Ninh zoux gong kouv mbuo oix zuqc fiqv ninh, mv bun ninh zoux gong kouv jiex ndaangc. Nyungc baav mbuo haih tengx duqv ninh mbuo oix zuqc tengx. Yie ganh buatc gorngv taux mbuo Iu-Mienh maaih diuc se longx nyei m'sieqv dorn mv nangc zoux hungh maac mbu'ziex orqc. Tov Ziouv tengx bun mbuo mv dungx zoux nyungc m'sieqv dorn, weic zuqc yie buatc camv nyei dongh waac benx ganh nyungc Janx. Janx naaic ninh mbuo i hmuangv naaic auv zoux hlo. Auv gorngv haaix nyungc nqox oix zuqc muangx. Nqox nyei gong se oix zuqc longc nzengc qaqv zoux gong daaih uix hmuangv doic, uix auv-jueiv. Lungh ndorm zuqc jiez sin nziouv, oix zuqc longc nzengc qaqv zoux gong. Lungh hnoi yaac mv duqv hitv. Fu'jueiv yaac oix zuqc mangc, lui-houx yaac oix zuqc nzox, oix zuqc aengx lorz nyanc lorz hopv, liuz oix zuqc aengx mbenc, ndorm zinh nziev hmuangx oix zuqc aengx mbenc lai-hnaangx daaih heuc auv nyanc. Se gorngv auv mv nyanc fai maiv horpc hnyouv, auv yaac haih hemx ninh mbuo nyei. Fai maaih deix ziangh hoc bouh ga'naaiv mv maaih haaix dauh tengx ninh nqox aqv. Mangc jienv yietc norm domh zeiv longx ndongc wuov nyei hlo, ninh nqox bouh mv dongz, fai tor mv dongz, ninh horpc zuqc tengx diqv dien, mv baac ninh mv tengx. Ninh souv jienv wuov caa jienv jaaiv mangc. Se gorngv ninh mv hemx wuov dauh se daaih tor mingh taux dorngx, ninh zei mbaix buoz-zaangv bun dangh meih gorngv, Ov, meih henv haic niaa. Mv baac se gorngv ciouv nyei m'sieqv dorn, ninh mv gorngv waac longx, haaix zanc yaac ciouv ciouv nyei, mv haih fiqv nqox, buatc ziex dauh za'gengh zoux gau gong kouv gau mv fiungc aqv. Mv baac naaic ninh mbuo oix zuqc longc qaqv nyei diev. Nzunc baav mbuo ganh mangc ninh mbuo haaix jangx noic mv duqv ga'qiex cuotv, haaix jangx haih ngaatc ganh nyei mbietc nyei nor. Mbuo m'sieqv dorn doic aac, Ziouv zeix mbuo m'sieqv dorn daaih benx mau, yaac benx qaqv maiv nangc ndongc jangc dorn henv nyei mienh. Mv baac mv zeiz gorngv haaix nyungc gong yaac oix zuqc guangc bun ninh mbuo zoux nzengc se mv zeiz. Haaix nyungc gong mbuo tengx duqv mbuo tengx jienv zoux. Mienh bouh ga'naaiv, mienh bouh gauh camv mbuo, mbuo bouh gauh zoqc mienh. Mbuo tengx jienv diqv dien yaac aengx borng duqv diqv dien ninh nyei buoz-zaux zeiz nyei saah. Buatc ninh zoux wuov nyungc gong-bou hniev, meih oix zuqc mangc gaax maaih haaix nyungc gong-bou hneng, maaih haaix nyungc nduov waac gong-bou muonc mbuo oix zuqc zoux, mbuo za'gengh oix zuqc gaanv jienv zoux. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc zuov nqox nzengc. Buatc camv nyei, naaiv mangc liuz gengh buatc mv zeiz jauv. Liuz ziex nzunc aav dangh maaih haaix nyungc yietv horpc nzaeng jaax daaih, muangx ninh gorngv daaih naaic ninh mv dorngc yietc nyungc, kungx ninh nqox dorngc hnangv. Weic zuqc yie buatc camv nyungc camv nyei cingx daaih, haaix zanc yie yietv gorngv taux naaiv, yie nzengc-nzengc oix njaaux yaac oix donv oix baav mbuo m'sieqv dorn doic. Weic zuqc mbuo m'sieqv dorn doic se benx nduov waac yiem biauv nyei ndoqv, yiem biauv nyei gorn, hmuangv doic nyei yietc zungv wuonv nyei dorngx se yiem mbuo m'sieqv dorn. Meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo benx sienx Ziouv nyei m'sieqv dorn. Meih mbuo oix zuqc zoux sic daaih maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc haih fiqv meih mbuo nyei hmuangv doic. Oix zuqc haih mangc gaax hnangv deix nor hlorv duqv zunv, hnangv deix nor lomh nzoih juangc jienv yiem. Mbuo nyei maengc cuotv seix daaih mv zeiz la'guaih yiem jienv mingh. Mbuo oix zuqc zoux nyungc baav dongh mbuo haih zoux duqv nyei, zoux bun ga'hlen nyei mienh, bun ninh mbuo a'hneiv, bun ninh mbuo haiz bangc duqv zuqc mbuo, bun ninh mbuo haiz mbuo caux ninh mbuo yiem maaih lamh kaux. Mbuo caux ninh mbuo yiem jienv ninh mbuo maaih Ziouv. Mv zeiz gorngv mbuo yiem jienv ninh mbuo ziouc gorngv, Ov, ih hnoi domh loz-benv yiem nyei oc. Ov, ih hnoi wuov dauh domh maa yiem nyei oc. Se gorngv mienh hnangv naaic gorngv mbuox mbuo cing gorngv mbuo se ciouv haic. Se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo ganh benx yietc dauh mienh dongh waac zoux sic, gorngv waac, zoux nyungc-nyungc daaih mv fiqv mbuo nyei hmuangv doic, mv fiqv meih ganh nyei fu'jueiv, mv fiqv meih ganh nyei m'jangc dorn fai meih nyei m'sieqv dorn. Mbuo oix zuqc gaanv goiv nzuonx daaih, zaah mangc gaax mbuo ganh, maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc goiv nyei fai? Maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc yienc nyei fai? Se gorngv mbuo zoux jiex, mbuo oix zuqc tov zuiz yaac guangc zuiz, aengx goiv mbuo nyei eix nzuonx daaih. Mienh dorngc nyei dorngx mv gunv ndongc haaix ndo, maaih ziex norm gorn-baengx dongh mbuo oix paan nor paan duqv cuotv. Se gorngv mbuo oix mingh lorz mienh nyei dorngc nor, mv maaih haaix dauh dongh waac lorz mv cuotv lorqc, camv gormx fiungc aqv. Mienh dorngc mbuo, mv gunv ninh baac baac zoux fai mv hiuv duqv caqv-bouc zoux, mbuo dorh daaih se gorngv za'gengh saauv nzengc funx nzengc nor, bun cing gorngv, m'dauh mienh aah, mv maaih yietc norm dorngx dongh waac yie a'hneiv ninh. Liuz mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo mv dungx hnamv gorngv yie naaic ziangh horngh nzengc aqv, yie naaic zoux horpc nzengc aqv, mv maaih haaix norm dorngx dorngc. Mbuo oix hiuv gorngv mbuo zoux horpc mv horpc, mbuo zuqc naaic mbuo nyei cai. Mbuo mv zuqc naaic yaac duqv, bun mienh naaic liuz bun mienh gorngv, mienh ziouc haih gorngv aqv. Ga'nyiec nyei mienh mangc daaih, ninh mbuo buatc se ninh mbuo gauh buatc duqv zien. Mbuo ganh mangc mbuo ganh, mbuo mangc mv zien lorqc. Mbuo ganh mv zuqc gorngv haaix nyungc camv, mangc gaax mbuo ganh. Mbuo nyei sin mbuo zungv buatc mv nzengc mbuo ganh zeiz saah. Mbuo ndoqv njiec mbuo buatc deix yietc maengx yietc nqanx sin, buatc deix buoz-zaux yietc maengx, nqa'haav bung mbuo yaac mangc mv buatc. Mbuo nyei hmien mbuo zungv mangc mv buatc. Mbuo nyei m'nqorngv, mbuo nyei mba'biei mbuo yaac mangc mv buatc. Weic naaiv mbuo nyei eix leiz yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo ganh mangc mv buatc mbuo ganh. Mbuo kungx gaav laaic zoux mbuo longx nzengc, mbuo dunh yunh nzengc. Aav dangh mbuo nyei m'jangc dorn fai mbuo nyei sieqv dorn gorngv joux mbuo dongh waac neqv zuqc mbuo mun nyei dorngx, mbuo ziouc liemh zeih mbuoqc mv duqv yietc aax. Naaiv se benx mbuo baamh mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih hnamv mienh wuov diuc hnyouv, naaiv diuc hnyouv se haih tengx mbuo buang jienv yaac beu jienv naaiv nyungc hnamv. Naaiv nyungc hnamv se haih tengx mbuo beu yaac tengx mbuo buang jienv dongh waac dorngc nyei dorngx, weic bun mbuo haih juangc jienv yiem mingh wuov douc. Mangc ga'nyiec maengx, mbuo mv buatc gu'nyuoz maengx. Ziex nyungc dorngx, ziex norm dorngx, se gorngv mienh za'gengh gorngv zaqc gorngv daaih zien nyei, mbuo yaac zuqc za'gengh laengz. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv hnangv deix nor, zorqv nqoi dongh wuov haih daaih zoux mbuo nyei hmuangv doic, haih daaih hoic mbuo nyei hmuangv doic, haih daaih zorqv mbuo nyei hmuangv doic faatv nzaanx, zorqv mbuo i hmuangv maeqv nqoi. Mbuo ganh oix zuqc goiv mbuo nyei eix. Mbuo mv dungx mingh mangc, muangx liuz yaac mv zuqc mingh mbuox meih nyei cai gorngv, Ni, meih muangx maah, ninh gorngv naaiv meih loh. Mv dungx gorngv. Mbuo ganh oix zuqc sekv-sekv nyei zaah mangc mbuo ganh, haaix norm dorngx horpc nyei, sekv-sekv nyei bingx jienv goiv nzuonx daaih duqv. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.